Panjang. Iyolah, Mak. Panjang. Panjang, ah. Rumah kan ada. Wah, ya, subhanallah. Rumah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mano rumah, Jang? Rumah mano? Hah? Ah, anyo. Boleh. Padang, ah. Padang. Astagfirullah. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Hancur. Sepeda terdekat. Oke, oke. Subhanallah, la ilaha illallah. Oh, harga ada musik raya ko yo. Lanjut, Pak. Lah. Hancur ke bawah. Dek, turun jadi masjid dah. Iya kan? Oh, iya. Nama Johan. Tahu makna ero gua masajik gua, gua lupa ero. Tapi kalau kau kan, tahu dah, Wak. Tuan tahu ya. Merinding kau apa ni? Allahu Akbar.